Kurmancî. Ma ne Soran ne Goranî. Ma ne esîr ne bindestî. Ma ne lehçê, ma ne dewî. Ma Zazayî, ma hênî Zazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma hênî hênî, ma hênî hênî. Ma Zazayî, ma hênî Zazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma hênî hênî, ma hênî hênî. Ma ra vonî şima komî. 50 milyon ma Zazayî. Dest xo bidên deston yobîn. Bi hevaltî, bi biratî. Ma Zazayî, ma hênî Zazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma hênî hênî, ma hênî hênî. Ma Zazayî, ma hênî Zazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma hênî hênî, ma hênî hênî. Dersim, Çolîg, Darê Yenî, Xarpêt, Çinguz, Çermûxanî, Sörek, Hezro, Varto, Mutkî, Licê, Bucax, Argowanî. Ma Zazayî, ma hênî Zazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma hênî hênî, ma hênî hênî. Ma Zazayî, ma hênî Zazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma hênî hênî, ma hênî hênî. Sulaxona Pitirgera, Palo, Dîcle, Aksaraya, Arcak, Sason, Ardahana, Sivas, Palo, Erzincana. Ma Zazayî, ma hênî Zazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma hênî hênî, ma hênî hênî. Ma Zazayî, ma hênî Zazî ma. Şarî ma, egît ma. Ma hênî hênî, ma hênî hênî. Gelê mîyemonon, gelê wayon, biron, şima hênê xêr omê sêr ekran Zaza Televîzyonî. Hênê heftêk ma eşt xo pê, ma hênê zî omê kyon şima bî mîyemon. Feqet viraştê omş, viraştêko zaf ferqlî yo. Çira ferqlî yo? Hem derbaz ma êr zaf qerebalix, hem zî itya dernegê ma Solaxon ma newe açilişa viraşt. Çiqa başqon ma bib, êr omê itya ma ziyaret ke, ma ka binêne ha lomê yîni şima ra von. Înşallah ina dernegê ma zî xêrlîb, uxurlîb, miletê ma Zazar. 50 milyon Zazon ir xêrlî, uxurlîb. Allah razî b. Omş ez başqonon ma etya lomeyên zikir kena. Vernî con reîs ma Solaxon, ma Zazakî von reîs, yanî belediye başkanî ma Solaxon, Sayın Abdülhakim Yıldız. Ma tere von xeyr omê, sarî çimon ser omê, ti şeref da ma, başkan. Xora katkı yiz mar zaf, Allah yi ra razî, mar stüdyo kız kerdi va, xora çar ponc don, mi hena zikir iz ke, Allah tera razî. Başkon ma diyin, şima zaf hol şinasnên. Êr sêr ekran Zaza Televîzyonî, eger Yakup Koçak mîkrofon no xo desa, sayê kom? Sayê Federasyon Başkanî ma, Zaza Televîzyon kurucusu Sayın Murat Buqan. Başkan ma xeyr omo. Allah tu sêr Zazona kêm nîker. Başkan, heyon tu dinya di weş ib, Zazê ma heme hê cê tu d, qet meters. Zê ku Ağrı Dağı, zê ku Subhan, zê ku Erciyes, zê ku Şerevdin hê cê tu d. Meters, ma hê cê tu d. Allah razî bi şima ra. Bingöl AK Parti İl Başkan Yardımcı ma Sayın Nihat Doğu. Em yiz şeref do. Pê lomê xo Şêx Soyê yi ra zî vona ti xeyr omey, sarê çimon ser. Allah tu ra zî razî başkon ma. Zaza Dernekler Federasyonu Genel Koordinatör Başkanı Sayın Timur İştemi. Wiz xeyr omo, sarê çimon ser. Êr yin ça ra omê şima zon, İstanbul a omê etya qey ma. Allah yina razî bi. İstanbul a omê Selaxon qey ma. Sarê çimon ser omê. Ankara Dernek Başkanı ma Feyza Varol Güneş. Başkanı ma. De wurz be ma ti bivîn. Başkanı ma. Ti xeyr omê waya delal. Helal bi tir. Ma tu tebrik kin. Sarê çimon ser omê wayê ma. İYİ Parti Solhan İlçe Başkanı Servet Askaç. Başkan ma, birê ma delal, ti xeyr omê, sarê çimon ser. İş insanı, yanî Avrupa de ez vana qey 40-50 ten genç ma, xuêrt ma hê cê yid xewtîyen. Wiz Almanya direkt mi va elo Erkan Bukan, va abi emir tu est. Mi va abi ti gere bêr ma ziyaret bikêr. Erkan Bukan iz emş omo. Ti xeyr omê, lew nona birê xu çima, Allah tu ra razî b, tu şeref da. Miletê ma, miletê ma emş kom şeref do ma, bi lomê xu evana, bi lomê Zaza Televîzyonî, bi Yakup Koçak ma hê yên şov. Şima heme xeyr omê, Aydın abi ti zî sarê çimon ser, Abdurrahman Karlı ti zî xeyr omê, sarê çimon ser, Dernek Başkanı ma Yılmaz Başkan ti zî xeyr omê, sarê çimon ser, Muxtar şima heme eqayla, lomê şima heme zikir bikî la şima zaf sarê çimon ser, şima honê xeyr omê. A, ma em pêl xu tiya noro biro. Çi Zazakî ew weş ma qal kên yaw. Heyonê êr mar emek do. Mar emek do, êr başkon ma zê etya ma ana 4 saeta hê prova kên, ma hê xewtîyên. Yönetmen ma Yusuf Oya. Ma cir zaf teşekkür kên ho itya. Yapımcı Ercan Gengörü. Allah tu ra razî, ma lew non tu dest a qirbon. In cihaz ina hîrî aşma tu don wera bêr an, bi lomê 50 milyon Zazona ma birê xu ri teşekkür kên. Kameraman Altın Ova. He, Wisif. Ma yanlış nîva. Wisif von, von ti çi mi ra von Wisif, ti çi nîvon Yusuf. Yaw Zazakî ma Yusuf a von Wisif. Ahmet Yayan, Duha Telci, koordinatör ma, koordinatör. Ina zaf önemli wa. İstanbul id Zaza Televizyonu binası esta, hîrî qat a. Ina wayê ma ha oca Altın Güven. Ma cir zaf teşekkür kên. Sêr suê 8 id sina heyonê şond saet 12 ha oca mar emek dona. Ma lew non ina wayê xu çima, Allah yardımcı b. Ma cir silom Allê etê ra şirawên. Altun wayê ma, kênê ma, kêna delal. Silom Allê qey tu. Mov Birlik Müzik, teşekkürler. Ma anistîya royen. La peki en önemli kom? En müzisyen ma. Wellay qayla şima suwatir zaf çefikon bikuêr. O bağlamaz Fikret birê ma ho itya, ma lew non yi çima, çepikik iz qey yi. Allah şima hemina razî b. Heyonê êr komya dierbaz ma omo Zaza Televîzyonî qey program ma heyonê êr. Belkî 20-30 heb dierbaz ma omya başkan. Eka têk von, von yaw ina millet von, in sanatçı von, itya bîya peron. Heme zî tirkî von gönüllü. Heme zî bi zerrê xu ra yên. Von qey televîzyonê xu, qey milletê xu, von ma omê itya qey tu Yakup abi, peri meri mar lazim nîyo, ma qey milletê xu yên tiya. Êr iz bo İstanbul a. Said abi omo. Evet. Ma yin ir zaf teşekkür kên, heyonê êr kom bîyo mîyemon ma. Êr iz misafir ma, ma zaf derg nikên. Qalkerdiş ma êr tay o, çimkî hot hêb dîyerbaz ma êst. Ika dîyerbaz ma verîn, Çolîg ra, xuert û delal, veng û delal, Hemze Can, çepik qeyî Hemze Can. Ela wile wextak tu kuena mi vîro. Çepik! Keçê mi va qers kuena beden mi wo. Wile zerrê mi ben teşwişî wo. Ez û welat şartir zor o. Wile zerrê mi ben teşwişî wo, ez û welat şartir zor o. Kek Hemze, saet tu weş ê biro. Veng tu weş ê biro. Tu oncê sarî çimo ser ome. Wextuna çîta sirûn ti saro, wile cigêr mi bîyo taro maro. Ti bîya zêr haşina vêr la şaro, ez ti dim kota şar zûno. Ti bîya zêr haşina vêr la şaro, ez ti dim kota şar zûno. Çiçek vejî ti çînya ez sekir, ez derdûn kulûn xwu kumir veng kir. Tu ma helna Hemze, tu ma helna. Wa şew bidî ez adir xwu wekir, heyûna ser siwe bixir. Wa şew bidî ez adir xwu wekir, heyûna ser siwe bixir. Xalî vajê wa welat ma ra şer, wa derdûn kulûn pîyor bişûn xwu ver. Xalî vajê wa welat ma ra şer, wa derdûn kulûn pîyor bişûn xwu ver. Ez çim yegin hesir mi bên yo ver, vajin wa in welat ra şer. Ez çim yegin hesir mi bên yo ver, vajin wa in welat ra şer. Saet tu weş ib, kek Hemze, saet tu weş ib, qirbo. Eyvallah abi. Ma na çepikêkê delal qey Hemzê Honcî bicen. Ma ci r zaf teşekkür kên, ena diyerê yi wa û saet yi weş ib, vengî weş ib. Xuertêko delal, ena 10 roja ha dima gêrena, mi zuar dî ard. Ma ti r zaf, zaf, zaf teşekkür kên, ti berxudar ib. Ez teşekkür kena abi. Ma qe derg nikên, ma qe derg nikên. Diyarbaz ma diyin, ena dorê diyina ma gên viraştê xwu. Ayaz, bi çepikon başon, bi çepikon delalon, bi çepikon Zazakî, Ayaz Ayazoğlu. Mişne kucixê hecî, kota lê vora qurşî, dewicûn va îta şî, ne şorba men ne turşî. Dewa cêrîn mûnîn ra, ûme kot ver kuetûn ma. Hecî va dey bê îtya, ez xwu rê yo lewinûn pa. Çepik, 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 çepik. Kuetûn ra wa resayer, say ma binê bî bîyazer. Kuetûn ra wa resayer, say ma binê bî bîyazer. Wextik çim binê keser, her ca cir bi gulazer. Ûme rasê tuapalûn, hewa binê bi varon. Ûme rasê tuapalûn, hewa binê bi varon. Axin derd kulê zerron, in hecî ma çi yaron. Dewicûn va ça ra wa, va dewa mûnîn ra wa, wa xwu rê hola senîna, zazê lewla zerrîna. Ûme kîye çita vîn, qarşîyê dowa yazîn, hecî ma şu qatî vîn, helma cir hebîk potîn. Yo helma pûnc kenê, ya yo helma ded kenê. Allah yardım bik şima rin, hecî ma çi zinar. Şima pîyer xêr omê, sarî û çimûn ma ser omê. Başkan ma, belediye başkanımız, hepiniz hoş geldiniz. Başımız gözümüz üstüne geldiniz. Sağ olun, var olun. Ina dêr iz. Dêrê kom a? Ina dêrê min a. Ti nuşta? Mi nuşta. Yo rej mi dayê xwu ra va, ana ti senî reme? Hela mi ra vaj. Kota bayê tu dima. He. Wellahî mi ra va, mi z gure ci yo dêr nuşt. Înşallah şima begûn ke. Cir çepikon, saet tu weş, veng tu weş. Kek Ezîz, ma honê lewe binon tira, ti xêr omê, sarê çimon ser. Çolîg ma ra omo Ezîz, kek Ezîz, ina dorê diyina ho yen viraştê ma. Dîyerbaz ma hîrin, ma kom an? Ezîz. Wellahî ez nîzona, çend tên gêrê mi va, Yaqub abi va ma honê Ezîz wazên. Mi va şima wazên se qet sorun çin, ma hemo gên. Ezîz Bucuqa, vengo delal, şexsîyet delal. Ezîz Bucuqa, çepik weş. Sizirajî hesarika, simirçikî gird belika. Sizirajî hesarika, simirçikî gird belika. Vay belek suray xezaleka. Zerrê mi berd, zerrê mi, cigêr mi berd oy. Belek suray xezaleka, zerrê mi zerrê min, cîgêr mi ber cîgêdyawa, zerrê mi ber. Varê pey verdêrîya, gundê wehê guevdêrîya, belê sarê mi sebîya, zerrê mi ber, zerrê mi. Çepiqê Ezîz, çepiqê Ezîz, çepiqê Ezîz. Vorê kueyê verdêrîya, gundê wehê guevdêrîya. Vorê kueyê verdêrîya, gundê wehê guevdêrîya. Belê sarê mi sebîya. Zerrê mi ber, zerrê mi, cîgêr mi ber doy. Zerrê mi ber, zerrê mi, cîgêr mi ber, cîgêr mi. Ez helyawa, ez qedyawa, zerrê mi ber doy. Zerrê mi ber, zerrê mi, cîgêr mi ber, cîgêr mi. Ez helyawa, ez qedyawa, zerrê mi ber doy. Çepiqê Ezîz, çepiqê Ezîz. Zaf teşekkür ken. Çepiqê Ezîz. Xalzê mi başkan, belediye başkanı ma Erkan Bukan, tabi federasyon başkanı ma pîyorî yê îtya, şima bütün millet ir silom keno. Silomê xo îtya ra heta gueviz ez şiraweno. Allah yardımcı şima bi. Ma tir zaf teşekkür. İmparator ma, tabi sanatçı ma, sazcı bin ma, kameracı ma. Ez îtya pîyorin ir silom keno. Allah yardımcı şima. Tonê xeyr ome, kek Ezîz, tonê xeyr o, hürmet keno, hürmet keno abê mi. Eyvallah. Dîyerbazê ma wa çarin. Ina dîyerbazê ma zî wayeka delal a, sotya zaf delal, klîb ya est, YouTube id şima eşkên gueş bino ser, ma vin kom yena, xu kyo hazir. Viyan Çolîg ma, Kîxî ra. Viyan Dilan, çepiqê Viyan Dilan, tu bi xeyr hat. Alo. Ben hepinize çok çok teşekkür ediyorum o güzel alkışlarınız için. Yakup abiye çok çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir programda bizi ağırladığı için onur duyuyorum. Aslında ben size teşekkür ediyorum. Tekrardan çok teşekkür ediyorum sizlere. Sen ki bir Kürt sanatçı kardeşim, ana dili Kürtçe ama ben Zaza halkı için geldim, Zaza televizyonu için geldim. Ben de sana diyorum ki sen şeref verdin. Hoş geldin. Öyle tabii, hepimiz kardeşiz. Ben çok seviyorum hepinizi. Sen sağ ol. Sen sağ ol. Evet, buyurun. Seîd abi ho ça? Seîd abi ça ra yen, şima zon? Seîd abi Îstanbul a. Îstanbul a qey ena şew omo. Însonik ze qey miletê xwu Afrîka ra yen. Afrîka ra ka têk von. Von yaw Diyarbaz qedîyen, von sanatçı qedîyen, Yakup şin ça ra sanatçı onon. Allah şahid Aydın abi. Eka pê poncason, pê 100 heb sanatçı birê ma, wayê ma hê sira de, sirîn yen ez gena program. Zazê, zazê ês yanî ha. Sanatçı Kurmanc iz. Von Yakup abi, em tên bana bernana te, em tên bana te. Ma înir heminir teşekkür kên. Çend tên misafir ma z itya Kuweyt a ome. Dewletê Kuweyt a şima xeyr ome. Kênê delal pa bayê xwu ra ome. Erebkî von se? Ehlen ve sehlen. Elhamdülillah, wacid zên. Tamam. Alkışlar, evet. Seîd Yıldız, Seîd Yıldız, Diyarbaz delal, Zaza Televizyonu şima zaf guedarî pê kerd. Xuertêko delal, vengî zî zaf weş, însanêtî, saygıyî, lew nona yi çima qey ma omo itya. Ma von çepikêk hena delal qey Seîd abi ho ça? Çepik delal qey Seîd abi, qey Seîd abi. Seîd abi Siwereg a û Seîd abi Sîwon a û Seîd abi Hanî ra û Seîd abi Gerger a. Bartala ti xêr ome. Ome, ome zazê ma, dato xal û warzê ma. Ome, ome zazê ma, dato xal û warzê ma. Têlo tambur sazê ma, Tirkyo Kurdon bazê ma. Têlo tambur sazê ma, Tirkyo Kurdon bazê ma. Vacî, vacî de vacî, Zazakîya zonê ma. Vacî, vacî de vacî, Zazakîya zonê ma. Çepikê Seîd Baba. Kuyê Dêrsim kuyê ma, çemê Munzir çemê ma. Kuyê Dêrsim kuyê ma, çemê Munzir çemê ma. Dayê bawo de vacî, Zazakîya zonê ma. Dayê bawo de vacî, Zazakîya zonê ma. Vacî, vacî de vacî, Zazakîya zonê ma. Vacî, vacî de vacî, Zazakîya zonê ma. Şerefdîno zaf serd o, Çolîg Muradî verdo. Şerefdîno zaf serd o, Çolîg Muradî verdo. Bîngolo henzar gol Vacî, vacî, de vacî, Zazakîya zonê ma. Şima pîr heme xeyr ûmê, şima hemin şeref da. Ez inay vaj, înûn şima Allay reb, ez pê Yakup Koçak gurur duymuş kena. Êr dadê mi emrîya 87 serr, vona ti şin ti lew ni min çimûn Yakup Koçak ra. En lew dadê min o, heqîqeten pîrê halk Zazû Yakup Koçak ra hes kena, Zaza TV ra ez hes kena, Murat Bokan ra ez hes kena, Timur Îstemî ra hes kena. Ma şima hemin ra hes kê. Allah şima hemin ra razî. Înûn şima ra, ez êr Îstanbul ra ûmetîya, ez zerrê xwu ra ûmeya. Ve ez zerrê miletê xwu ra ûmeya, yin ez erşawita. Qay Allay vûn, Yaqub ir silom bir, en Seîd qay televîzyon ma nîvînên. Yanî ma va şima roşnay çim ma, şima tacê serê ma yê. Semed şima, semed Zaza televîzyon ma, bimirî, heyna bir dinya ez heyna Zaza yena. Çepik qey Seîd baba, çepik. Dayê Seîd, dayê Seîd, dayê ma, ti dayê Seîd têna nîya, ti dayê ma hemin a. Qarşî 55 milyon Zazono lew nona dadî xwu dest a, ma r duay bik. Ma r duay bik, başqanon ma r duay bik, Zazon ma r duay bik. Bîya ma komê ma çin. Bîya ma komê ma çin. Ez tu r teşekkür kena. Allah tu ra razî. Hana zê Seîd abê, hana dîr Zazakî weş binusên, binusên ma z bon. Seîd. Seîd tu r zaf teşekkür kena qirban. Ax Rumeysa wayê ma. Rumeysa ha. Yo, Rumeysa'yı alalım. Alalım. He, dur. Rumeysa vinde qirban. Ina Rumeysayê ma ça ra yena şima zon? Rumeysayê ma Tatwana yena. Tatwana çi omya? Vana Yaqub abi, başkan. Va Yaqub abi, va esil mi Zaza, va ez Zaza wa, va ez Zazakî nîzona. Va ma kîd hina xur sêr siwê heyan şon, va ma Zaza televîzyonî kên a, va bayê mi yers ben ma ser, va von şima çim Zazakî nîzon, ve qey ti, ve qey Zaza televîzyonî, ve qey zon xu yena. Waya delal, kêna delal, xatuna delal, vengu delal, Rumeysa, Rumeysa Hîvda waya delal vana. Çepik! Saet weş, waya delal, saet weş. De yonê çepik qey Rumeysa, qey waya Rumeysa, yonê çepik qey waya delal, qey kêna delal. Erê payîz çin yo, ez se bikerî, canê payîz çin yo, ez se bikerî. Erê payîz çin yo, ez se bikerî, canê payîz çin yo, ez se bikerî. Erê nîna nîna, nîna nîna, erê ez mereno, tu serena. Erê nîna nîna, nîna nîna, erê ez mereno, tu serena. Çepik qey wayê ma Rumeysa. Veng yar ma teşekur kên. Şêx Sîyar ma teşekur kên. Wayê ma wa delal. Ti honê xêr omîya. Înşallah ê ra tepîya ma tu rahatsiz kên. Ti hemo zaf yena sêr ekran Zaza Televîzyonî. Allah bêxt tu aker, rîyê tu aker. Yonê çepik ma qey waya Rumeysa, tu şeref da wayê ma. Ben teşekkür ederim abi, sağ olasın. Ma yonê dîyerbaz xu gên, bad in dîyerbaza, ma ana qayîl yo guvendêk iz berz, başqon ma zaf qayîl guvend kê biker. Îstanbul ra omo, teyare de omo, binê qeflîyo, von Yakup abi, von ez binê qayîla guvend bikir. Ma heme wurzên guvend kên înşallah. In dîyerbaz ma z Çolîg ra wo, Timur Başkan. He. New des tor Yakup abi e qayîla bîr, dîyerêk vaj de mi va televîzyonê ma tenîyana dewiş tu wa. Televîzyonê ma hemin a. Ferhat bira, Ferhat bira, xuert û delal, çepiqê Ferhat bira. Xuert û delal, veng û delal, birê mi ti xeyr omê qirbon. Sarî çimon ser. Ferhat dîyerêka weş a ha. Zewac bî zêr xeme wazo, zewac bî zêr kulo derdo, mi hes kerdo şar xur berdo, heywax umer mi qedyawo. Mi hes kerdo şar xur berdo, heywax umer mi qedyawo. Erê meşo, gulê meşo, ez ti ser bîyawanî weşo. Ti mi bîgêr ez ben weşo, ti mi nîgêr ez nîweşo. Meşo meşo, gulê meşo, ez ti ser bîyawanî weşo. Ti mi bîgêr ez ben weşo, ti mi nîgêr ez nîweşo. Şewşanî mê di şewûno, xeber kota mûn dewûno. Şewşanî mê di şewûno, xeber kota mûn dewûno. Venda bidên doxtorûno, wa Tabîr bunî durumeno. Venda bidên doktoruno, wa bîr bunî durumeno. Erê meşo, gulê meşo, ez tu ser biyawanê weşo. Ti mi bigêr ez ben weşo, ti mi nîgêr ez nêweşo. Meşo, meşo, gulê meşo, ez tu ser biyawanê weşo. Ti mi bigêr ez ben weşo, ti mi nîgêr ez nêweşo. Meşo, meşo, gulê meşo, ez tu ser biyawanê weşo. Ti mi bigêr ez ben weşo, ti mi nîgêr ez nêweşo. Evet. Ferhat, Allah şahid, mi vatê xê tonik weş nîvon, feqet sot tu zaf weş. Eyvallah. Ama ez tu dor nêgena. Söz dona birê xo. Sağ ol abi. Tamam. Abi, ez şima pêrun teşekkür kena. Allah şima pêrun razî. Eytar solom hevalon xur şewena, Adakar Grup Tekstil, ez eytar hevalon xur solom şewena. Reklamon mek, Ferhat. Ez şima ra zaf hes kena. Allah tu ra hes biker. Çepi qeyî biro. Allah tu onca xeyr. Ma Ferhat iz biger ceyî qirban. Başqon ma şi ça? Evona, evona başqon ma, federasyonî başqonî ma Sayın Murat Bukan İstanbul'a heyan etya honî xeyr omo. Le qayîla hana yî bigêr program xu, viraştê ma hêyîn. Programı zaf ferqlî yo başqan. Programı zaf ferqlî. Çünkü dünya, dünya ha Yakup Koçak sêr kena. Program mi ra zaf hes kên. Miletê ma zaf mi ra hes kena. Ez hemina hes kena. Allah şima hemina hes biker. E qayîla hana çebikêkê zixm qey federasyon başkanî ma Sayın Murat Bukan. Ez ona mîkrofon, ez ona zon. Çepik qey başkan ma. Başkan, ma nîvon diğer vaş qirbon. Federasyonî başkanî ma o. Sanatçîyo ma tebrik ken, tu honê xeyr omê, sahne tu wa, mîkrofon tu. Mi belediye başkanî ma rojêk ard viraşti. Çire heyat xu dîr nîvatê, mi xapit, mi mîkrofon da ci, diyerêka weş va, feqet e qayîl nîya tu bixapîn. Ez nizuna vaj zaten. O gurê mi, gurê mi nîyo, gurê şima o. Tamam, mîkrofon le dona. Tabî ma êr hê Suelaxun id, semê dernek açılışî ma, ma omê. Şar ma Suelaxunij heme pîyerê îta, Sayın Başkan, İl Başkan Yardımcısı ma, ay umbaz ma kum omê heme pîyêr şima xêr omê, şeref da. En sanatçî ma, e pîyerûn ir tek tek teşekkür ken. Derneyê ma înşallah ma Zazûn ir, Suelaxun ir, Çolîg ir, dewletê ma ir xêrlî, birlik beraberliği ma înşallah daîm ben. Zûn Zazakî o ben vîn, merdim zê şima, umbaz ma en çar punc sêra dest eşt en guri, va ma qayîl nî zûn ma vînib. Ma en nîyeta kot reyî, çok şükür ma vernî dernew narwi, bacê federasyon, bacê Zaza Gazetesi ma narwi, inkê Zaza Televîzyonî. Ez zaf kêfweş bîya, ti va çira, Zaza Televîzyonî inkê Türkiye, Ewropa, heme her ca sêr kên. Tirk, Kurd, Laz, Çerkes ferq nîkên. Çok şükür heme pîyêr Zaza TV sêr kên. Zafî kêfweş bî, mar mesaj şawên. Ay ra ez zaf zaf şa bîya. Çunkî nîyet ma yo heta zûn Zazakî, yo heta şar xwu ma bîya pîyeser, ama wext ma enê viraşt ma gereke biratî ser bîya. Zê tayûn irqçılık nî, öteleme işi nî. Zazî çirê ırkçılık nîkên başkanım? Înşallah zaten ma z ay ra zaf zaf dîqat kên. Ma von wext ma baxçê xwu ok da baxçê xwu, ma baxçê cîronûn xwu z ok bici. De çepikon bikun, de çepikon bikun xey başkan. Yazık tu nû ya. Înşallah ben hol. Enkî ha Çolîg id yo 10-20 roj verib, ma hemi 17-18 wîlayet gêrê. Îstanbul a ma vêcê, eton Çolîg ma omê, Adana, Mêrsîn, Sîwerek, Gerger, Diyarbek, 17 wîlayet ma gêrê. Ma şî kunca, zazê ma zaf îlgî alaqa muet. Ez ûna tira demek ki şar ma, hani qalê Tirkîye vûn açlar. Demek ki şar ma zaf zon xwu, qumê xwu zaf çî mendib. Ay ra en televîzyon û federasyon mûn şar ma zaf qabul bi. Ay ra ez zaf kêfweş a. Huma şima ra zî razî b. Ez îta ra özellikle yo çî daha vac. Wext televîzyon bî a, tabî televîzyon zaf zehmet a. Özellikle hêt perûna zaf zaf giderî zîyed. Ekîpmanî, zaf ekîpman lazim. Wext televîzyon bî a, ma va ma sekên. Kek Yakup va, başkan va ez xwu, mi desta çita yen se, va ez a îtad, va ez a emir zazûn id. Ez nimûn yi, tîya mûna mek dî ez nivûn ama kameraman, ena ekîba ka kiştê ma, en umbaz ez şerefînî zaf zaf teşekur ken. Etûn ena deqa semê Zaza TV ra zaf xewata weş kerd. Ma ra stor tayîz niwaşt. Tabî Yakup Koçak Şov, Mahmud Ataş, dewê ma, en wird umbaz ma etûn ki zaf fedakardî kerd. Ay ra ez şima ra semê Yakup Koçak û Mahmud Ataşa yo çepik wazena. Ez Şerif tirî zaf zaf teşekur ken. Tabî en pilûn ma çinî, ma sözde omê gueşdarî kerdin, tîna venda ma da, ma binê heyecanlıyız. Eka mi çi vêna ti başkan, ti zon? Mi çi vêna ti? Eka başkan ma televîzyon nawa ro, ma hindêk başkan ma z televîzyon id sêr ekranon ma nîvînên. Tim tim Yakup Koçak. Mi çi vêna ci? Mi ina dor vêna ci. Ha qarşî bütün zazon id. Ez vana heyon başkan ma Sayın Federasyon Başkanı Murat Bukan weş ib, Yakup Koçak pa ekîbî, pa 15 milyon zazê hê pê paştê birê mi d. Allah razî b, teşekur kena. Qol Tirkuna biz büyük bir aileyiz. Yeter ki biz birbirimizi bilelim. Ben bunu Türkçe söyleyeyim. Biz birbirimize sahip çıkalım. Öksüz yetim bir halktan bu ülkenin öz evlatları olduğumuzu, bu ülkede herkes kadar hakkımızın olduğunu bilmeliyiz, istemeliyiz. İstemediğimiz için bugün maalesef ülkemizde Zazalar haricinde bütün halklara haklar tanındı, bize tanınmadı. Bakın, sadece TRT bünyesinde her dilden yayın yapan televizyon kanalı varken Zazaca yayın yapan televizyon kanalı yoktu. Açmak zorunda kaldık. Dünyada ilk defa. Bu, evet, sadece iş burada bitmiyor. Zaza dilini lehçe sayan zihniyet, Zaza dilini yok etmeye mahkum etmek istemiştir. Sizler eğer bugün bu dile el atmaz iseniz maalesef ve maalesef 3, 5, bilemediniz 10 yıl sonra kaybolur. Benim şahsi görüşümdür. Bir insanın onuru, şerefi kendi aidiyeti ve dilidir. Ve ben Zazalara diyorum ki gelin onurunuza, şerefinize sahip çıkın. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sayın Başkanım, her milletin, her kavmin bir reisi vardır, bir başkanı vardır. Zaza kavmin, Zaza milletin başkanı da Sayın Murat Bukan'dır. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Bunun ötesi var mı başkanım? Ana diyarêka delal. Mîkrofon ma kom ya? Tamam. Ercan, ma weş bîya. Gelê mîyemonon, in viraştê ma peyîn. Çira peyîn? Ma hê kot nîmê omin, çunkî dîyerbaz ma, sanatkar ma hê programon de, vêwon de, û federasyonî başkanî ma zî va ki aşm û nîm. Aşm û nîm ma hina yo mesafêk don ci, bad aşm ma înşallah stûdyoko newu ma rî yen viraştiş. Ma payîzi dest kên pê, Yakup Koçak ma hê hên şow dewam kên. Înşallah diyarêka weş ma biger, diyarêka weş ma biger. Biruz kota serên kueyon, qerî kota mîyonê dewon. Biruz kota serên kueyon, qerî kota mîyonê dewon. Herasya ti ma ra guret, adir eşto zerrên wayon. Herasya ti ma ra guret, adir eşto zerrên wayon. E bimirî û ez bimirî, wayê semê tu bimirî. E bimirî û ez bimirî, wayê semê tu bimirî. Bê ti inco ez se kerî, henzar gerek ez bimirî. Bê ti inco ez se kerî, henzar gerek ez bimirî. Cadê Xarpêt çi bî dergo, xeber omya von way merdo. Cadê Xarpêt çi bî dergo, xeber omya von way merdo. Ina dinya min bî tengo, herre Çolîg pyor bî vengo. Ina dinya mir bî tengo, zerrê Çolîg pyor bî vengo. E bimirî û ez bimirî, wayê semê tu bimirî. E bimirî û ez bimirî, wayê semê tu bimirî. Bê ti inco ez se kerî, henzar gerek ez bimirî. Bê ti inco ez se kerî, henzar gerek ez bimirî. E bimirî û ez bimirî, wayê semê tu bimirî. E bimirî û ez bimirî, wayê semê tu bimirî. ti inco ez se kerî, henzar gerek ez bimirî. Ge ti inco. Evet. Teşekur kena şimar. Gelê hunermendon ma von, dîyerbazon, senetkaron, şima honê xeyr omê, şima şeref da. Allah pêxember şima ra razî b. Hemze, tu dîyero von, sanatçılık kên, mîkrofon bige biro. Dîyêr tu zaf weş, dîyeron xwu zî tu nusêne vana qey. He, pîyor dîyêr min ê. Ay tu yê. He. Ma tu rê teşekur kên. Ez şima rê teşekur kena. Ez inke ha îta da, ez zaf şeref duymuş kena. Çira? Ti Zaza televîzyonî de. Ma yê Zaza TV de. Ma yê xwu savunmuş kên. Bu rî ti sinî wîyeno ha. Allah razî bo. Ma dîyernê birê xwu ra bigêr. He? Dîyernê ma, he? Reklam. Tamam. 5 deqî ma şi reklam. Çimo ser.